Dodo e il cocâl. Test e ilustrazions di Loreta Gambellini. Dodo e il cocâl. Dodo, un biel orsut cun doi grancj voglons e la pelice fofe, che al viveve cu la sô famee tal bosc di Mieç. Chel dì al jere sentât sot il puarti de sô cjasute. In chel al passe par li un biel cocâl che, come ducj i cocâi, al jere daûr a balinâ di alc di bon di mangjâ. Po? Ce fâstu? I domande il cocâl viodintlu di bessôl e pinsirôs. Sù mo, ven a fâ un zîr cun me, tu ti divertirâs. Tachiti a la mê çate, anìn a svolâ. Dodo al jere incert. Svolâ jo? Oh, ce pôre e cemût! Al pensave. Ma po, plen di coragjo, al grampe la çate dal cocâl che, slargjadis lis grandis alis, al cjape il svol e al va sù, sù tal cîl, simpri plui adalt. L'orsut al cjalave abàs, al jere dut maraveât. Oh, ve là jù la sô cjasute. Ve i biei prâts dulà che i plaseve tant cori. Ve lis boschetis li che al lave a nolis e a coculis. Lis cjarandis ator ator i cjamps. Il riul dulà che al lave a bevi e che al parave vie la sêt cu la aghe frescje. E po vie, vie cul cocâl, sù, sù, adalt, tal cîl, fin a tocjâ i nûi. Un aiarin deliziôs i cjareçave la muse e i savoltave la pelice. Lassù al jere dut un cidinôr, une pâs cul cîl turchin. Il soreli lu scjaldave cun dolcece e intant il cocâl al svolave e al svolave. Dodo al jere tal so biel stâ, al jere propite content. Lui si sintive lizêr come une plume, ma ancje fuart, parcè che al veve vinçude la sô pôre. Dopo vê svolât un biel pôc tal cîl turchin, il cocâl al tache planc a planc a vignî jù, fin a poiâlu denant la sô cjasute. Mandi Dodo! Lu salude e cuntun colp di ale al file vie. Su la puarte de cjase e stave la mame orse, che dute contente i ven incuintri. Velu ca, il gno piçinin, ah, il gno figot. Ninin, tu sês rivât dongje, biade l'ore. Oh, tu savessis, mame, i conte braurôs. O ai svolât e svolât tal cîl, sù, sù, adalt, fin a tocjâ i nûi. Jê lu cjape a bracecuel e i da une biele bussade. Oh sì, mamute mê, ti vuei ben ancje jo, i dîs l'orsut, e contents a jentrin in cjase. Sul fogolâr e jere biel za pronte par Dodo une biele scudiele. E jere plene di lat e di mîl, che a Dodo i plaseve tant.